Amen. A tu a leh Salom. Khuatong la bua leh Salom. I dam hia? Nuam i sa hia? Khai leh tuzan in ah a nitak nihna adingin ah kong teel Pasian kammal Isaiah a lian 38 a neu 1-na. Isaiah a lian 38 a neu 1-na. Tua laitakin Hezekiah a cina-in si dektak hi. Amoz tapa kamsang Isaiah ama kiangah hong pai-in, Topa in hih bangin ci hi: Na inn sung thu ding vaihawm in. Bang hang hiam cih leh nang na dam kik zo kei ding a, na si ding hi, hong ci hi. Hih kammal zangin ah tuzanin online pana hong ente hi ta leh, hih lai-ah hong paikhawm mimal kim khat ciat Kha Siangtho in ah hong hopih ngiat ta hen. Zan ni-in ah na kha adingin na kiging nai hiam i ci a, tuzan adingin ah na innkuan sung adingin ah na kiging khol nai hiam? Ahih kei leh na kisakkholhna bangtan hiam cih tuzanin ah innkuan focus in ah hong gen nuam ing. Sia Pau Lian Tuang in ah innkuan i cih pen kammal nih kigawm hi a, inn le kuan a kigawm ciangin innkuan kici hi. Inn a cih ciangin ah koi lai gen hiam cih leh van innpi a genna hi a, hih lai-ah i omna pen khualzinna ci-in ah i inn taktak ding pen van innpi inn a cihna hi. Kuan a cih ciangin ah a tua zuan ah a paipai tung nai lo, a tung kuan cihna hi a, innkuan cih ciangin ah van innpi zuan ah a paipai a kitung nai lo, a tung kuan cihna ahi hi. Tua ahih manin ah van innpi zuan ah a pai innkuan i nuntakna sungah hih lai-ah Pasian in Hezekiah a hopih ciangin, kei ngaihsut dan hi leh Pasian in ah Hezekiah kiangah nang si ding na hih manin na zi na ta lunghimawh ken. Meigong tagah ahi hangin meigongte pa hing, tagahte pa hing, lunghimawh ken ci leh kilawm napi-in, Pasian in ah tua ci lo-in ah si ding na hih manin na innkuan sung thu ding vaihawm in ci-in ah tavuan a sih ma-in ah mawhpuakna lianpi Pasian in na na pia hi. Tua ahih manin ute naute, i Lai Siangtho sungah i Topa Jesu in ah inn thupi sa, innkuan thupi sa ahih manin zawlta in hong piang lo-in ah innkuan panin hong piang a, Mate in ah Jesu pen inn sung panin ah suak ci hi. Tua bek tham lo-in ah i Topa Jesu in ah kum 33 leitungah hun a zatte lakah innkuan ah kum 30 zang a, a pualamah kum 3 bekbek Jesu in hun zang hi. Ahi hangin ah kum 3 bek zang ta leh a thu in ah leimong dong kizel a, bang hanga kum 3 sungah hih zah a i Topa Jesu lawhcing hiam cih leh innkuan ah na lawhcing khin ahih manin a pualamah lawhcing hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in gen hi. Tua manin ah i Topa Jesu leitung a vak lai-in a cina damsakte pawlkhat kiangah na inn ah ciah in ci-in ah inn ah ciah dingin ah a na sawl pawlkhat om a, Johan a lian 8, Johan a lian 5 a neu 8-na ah kum 38 cinapa kiangah na inn ah ciah in ci-in ah inn ah ciah dingin inn lo ah, inn pualamah kum 38 hun a zangpa kiangah Jesu in na inn ah ciah in ci-in ah inn ah ciah dingin ah na na sawl hi. Marku a lian 5 a neu 19-na ah hal laka dawiveipa a damsak khit ciangin Topa Jesu in Na inn ah ciah inla, nang tungah a piangte va gen in ci-in ah inn ah ciah dingin ah na na sawl hi. Johan a lian 8 a neu 11na ah a mawh laitakah a kiman numeinu kiangah i Topa Jesu in na inn ah ciah in ci-in ah inn ah ciah dingin ah na na sawl hi. Tua ahih manin ute naute, tu laitakin Zogam ah, ahih kei leh Zomite lakah i Topa Jesu evangelist in ah hong vak hi leh upa bangzah inn ah ciah dingin hong sawl tam? Ahih kei leh gospel a paipai bangzah inn ah ciah dingin hong sawl tam? Kha nasem a a vakvak nupi bangzah inn ah ciah dingin hong sawl tam? Inn thupi a sa i Topa Jesu ahih manin tuzan ah hong kikhawm nu le pa sanggamte, khatvei i innkuan ah ciah a, i innkuan a dingah kisakkholhna, kiginkholhna a kipan dingin tuzanin Jesu min tawh kizawn ngiat hi hang. Amen. Nambat khatna ah pate innkuan a dingin ah i kisakhol hiam? Sia Thawng No in ah a thugenna ah pa ngah nadingin haksa lo a, pa tavuan zawh nading haksa ci ahi. Mansa mahmah ing. Pa ngah na lian ding bel Sia Pau Khai gen bangin ah Facebook OT khawng lut leng zong a piangpiang khat hi. Tulai-ah pa tampi tak pen online i huhna panpihna, Facebook i panpihna tawh pa a suak tampi tak om a, pawlkhat leuleu pen kamnam philphial a gen loh ding tengah gen mana pa a suak thei zong om ziau hi. Ko bang nidanga online hoih lai-a ka khuapihte un ah tangvalte khualai-ah online tua kigual ngelngal in ah nungak khat muh leh hih na hopih sin aw, ken hih ka na hopih deh ci-in ah lem tua ka zak uh leh a zingte cycle tawh va pai in hong ciahpih lengleng ahi ve. A kip suaksuak la om in, khatkhatte pen zan khat tama ciah lanlan khawng om in ah, nang ciah baih si ciah ci leng upmawh sang innkuan na tam lua uh e peuh ci a na. A kip suak la om ei, a ciah pahpah la om ei. Sia Thawng No in ah ka khualai uh a at ciangah tukum pen khualgam panin i khua mothak tampi tak hong lut a, ahi zongin kua teng kip ding kithei nai lo ahih manin kong suaksak nai kei hi. A kip ding le a kip lo ding bang kithei lo hi photphot. Tua ahih ciangah pa suah nading pen haksa lo a, pa tavuan zawh nading pen hamsa mahmah hi ci-in ah Sia Thawng No in ah na na gen. Ute naute, pa i suahna lian dingin a bel i zi kaih luat kei nak leh ei tawh kituaktuak i vaihawm nak leh kum 30 a kival thei limlim hi lo hi. Na val leh lah vai khat om cihna hi. Pa suah nading pen haksa mahmah lo, tulai-a pen online in hong huk, hong huk in ah leitung pen khuata khat hong suah in, pa pen zan kal khat a zong kisuak thei, sun kal khat a zong pa kisuak thei napi in, pa tavuan pen hankuanga i kisial dong tavuan zo cih bang om lo hi. Tua ahih manin tuzanin pa na hih leh pa tavuan bang ciang pan na lai hiam? Pa tavuan bang ciang kisakkholhna, kiginkholhna i nei hiam? Pa teng le pa a suak ding khempeuh Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Lai Siangtho sungah pate pen nam thum in ah na na gen a, innkuan sungah khatna kumpiza, a nihna siampiza, a thumna kamsangza, pate pen tua teng in ah na na gen hi. Kumpiza cih ciangin an hong kituam bawlsak dingin lehngat pheuphau a ne thapai ding cih dan hi lo. Innkuanpihte na chanmawng tui khawng dawn dingin ei sai a paipai ding cih dan hi lo. Kumpi cih ciangin na innkuan sungah sipuai hi, na innkuan sungah bata hi, na innkuan sungah bangteng management, bangteng siman khankhuaizi nang sem, tua pen kumpiza hi a ci. Siampi cih ciangin na innkuanpihte kitangsapna teng Pasian kiangah a puak siampi. Kamsang cih ciangin Pasian kiang pana hong pai thu pen na innkuanpihte kiangah a hilh kamsang. Ute naute, pate pen Pasian in kumpiza, kamsangza, siampiza ah hong koih hi. Na innkuan ah tua tavuan teng Topa in hong zawhpih ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tu zan ah pa tawh kisai-in ka gen nop thu thum kong teel a, nambat khatna ah Kumpite Masa a lian 5 a neu 7 le Joshua a lian 7 a neu 25na ah Gehazi le Akhani pa dinmun. Ama lopi in sum ngahna tawh a innkuan lam sawm ahih manin a innkuan ah sihna le phaknatna a gui a zam ah luahsuk in ah hamsiatna gui piang hi. Ute naute, Zomi pate in ah tu zanin i innkuan bang tawh i vak hiam? Tu laitakin ah i Zogam ah a khasia thuai mahmah pen sum a man ngahna tawh nek zon nading haksa lua ahih manin zan khat, zan kal khat a hauhna, kum khat sunga hauh theihna kihanciam in ah i gam khempeuh Zo lo dim a, na nu na pate uh na mitkha na koih le uh cin, na u na naute uh, na khua na tuite uh na mitkha koih le uh cin, i gamah tua bangin ah Zo leiteng khempeuh sipuai lo a suah ciangin bata i suhdawng panin en leng Akhan le Gehazi in ah ama lo sum ngahna tawh a innkuan a lam ciangin a suan a khakah hamsiatna in sulzuih ahi hi. Tua hi leh Zomite in ah thupha deih zaw maw, gam deih zaw i hiam? Kum khat in ah teng 200, teng 300 ngah mah hang, Kawlzang ah inn mun lo gam nei zo mah hang, a yang a luah dingte pen Topa thupha lo tawh luah kha tuan lo ahi. Tua manin ah Kawlzang ah ta inn mawtaw tampi tak a luah ding om lo a, a sungah hawm innpi lopi tampi tak bang hanga om hiam cih leh, i innkuan lam nadingin en ama lo sum ngahna, ama lo ah i innkuan lam ei manin go le gam i neih hangin ah thupha in ah hong zui zo taktak lo hi. Tuni-ah na zi na ta vak nadinga mi pakan sawp a, mi inn nungah mehkang ankanga na om pen, na khua-ul sakai kelhkelh pen maizum ken. Na kham loh hangin thupha om hi. Amen. Na kham loh hangin ah thupha om hi. Tua ahih manin ah i gamah ka vak ciangin ken nungakte kiang ahi zongin, nu le pate kiang ahi zongin, na ta nungakte uh pen na mokhak ding uh ciangin teelsak un aw ci tangtang ka hi. Cuipia tai lamtah, mawtaw tai inn nei ta ci-in lawp palhpalh in ah na tanute uh mokha kei un. Tua gu le gau teng thuak dingin nang tanu bangmah thei lo khat phal na hiam a ci ka hi. Nang tanu in ah bangmah thei lo. Tua lai-ah a cuipia tai teng le a tai inn a mawtaw teng nang ip lah in ah, na tanu pen mo va kha in, amah pen nuamsa mah e, hau mah e, ahi hang a khanggui-ah khitui tawh hong kizom in, nang tanu bangmah thei lo khat in tua gu tua gau teng thuak dinga nang letphuaih tampi tak tawh va kha zenzen. Tua sangin zawngtah kung khat kung nih a ngak zongin gu le gau nei lo ding a kha un. Innkuan pen tuzanin pate in ah a man sum ngahna tawh innkuan kilam ta hen. Amen. A man sum ngahna tawh innkuan lam ding. Ute naute, i gamah na vak ka hih manun ko ka khitui uh tampi luang hi. Tuzanah hih teng bekin nong et uh hang, zing le thai-ah 5K, 7K tung ding ahih manin Zomite in i omna tek ah zan hi. Akhan le Gehazi bangin pate in ah i innkuan ah i nek i dawn ding pen a man sum ngahna panin ah innkuan kilam ngiat ta hen. Tua in ah Zogam hong hingim namsak ding a, i tu i tate Go le gam i piak zawh loh hangin thupha in hong zui ding a, i innkuan ah vandaitui hong tak ding hi. Halleluiah. Amen. Topa Kha Siangtho in ah mimal kim hong hopih ta hen. Tua ahih manin ute naute, Esau in ah aman gam thupi sa lo hi. Tua ahih manin ah a gam pen a gilkial ciangin ah an nek khat tawh zuak ziau lel hi. Bang hang hiam cih leh Esau pen gam tungah kinga lo a, thupha aman lamen mahmah ahih manin, a pa thupha ngah nadingin bel gamlakah va pai, a tha va san, hanciam cih takah a va hanciam kal a, Jakob in a thupha teng a na suh takteh, Esau pen a gam a zuak lai-in kap lo napi in thupha a ngah loh nin kap kelhkelh mawk hi. Go le gam i cih pen a kangtum thei go le gam hi lel hi. Tuma kum 10 lai-in ah Pidawta pen ni khat ni ciangin kangtum ding hi ci-in kamsang khat in gen leh um kiuhkeuh lo ding hi hang. A hiang kang mawk hi. Sezi panin ah Pidawta kikal pen khua tampi hi a, inn 2000 a tawm pen pha ding a, a vekpi in ah kang sitset a, a kang lote nangawn zong JCB tawh kiphel ngekngek in ah, go le gam i cih pen kangtum thei a, beimang thei hi. A hiang thupha i cih pen mei in hong halsak thei lo a. Amen. Pate in ah na innkuan ah go le gam tun na hiam? Thupha tun na hiam? Mi pawlkhat ten go le gam tun peuh le tavuan zo kisa hi. A hiang na tut go le gam tung thupha a om hiam? Tua ahih manin tuzan a pate in ah i innkuan sungah i tut pen 10000 lai a kat a katin na tun zo kei zongin, mite bangin na innkuan a dingin nikten puansilh a kim a long lo a na tun zo kei zongin, na tut pen tuzanin thupha hi ta hen. Amen. Tua ahih manin nambat khatna ah Gehazi le Akhan bangin a man lo sum ngahna tawh i innkuan lam kei ni cih pate tungah tuzanin ah Jesu min tawh a kicial hi hang. A nihna ah Piancil a lian 9 a neu 18 le a neu 19na ah Noah in ah a nek a dawn a kikep zawh loh manin a tate lakah Ham in ah hamsiatna ngah a, tuni dongin a vun vom in ah a mel vom in ah namsia in leitung siavuante in ah a khang a khangin damsak thei lo hi. Tua pen koi pan a hong piang hiam cih leh a pa nek le dawn a kikep loh man hi. Pa bangzah in ah i duh i suang kha hiam? Tuni a na duh suangah nek lo dingpi na nek manin na tate lakah hamsiatna khat teitei a tun ding lam thei leng, tuzan a na nekte na nek nop loh khak hun hong tung ding hi. Lai sungah ka et leh Sia Dam Khua Thang i a thugen khat tha ka ngah dan. Papi khat in ah kuhva hai in ah a ha san zuazua den ahih ciangin a tapa in ah a pa nisim a a et leh a kam san den ahih ciangin a tapa in, "Ka pa kam bel calendar hi leh nisim off day," ci. I calendar te ah ei a pen Sunday ni pen kisansak ahih teh, ei a bang hi leh bel i pa kam bel calendar hi leh nisim a Sunday hi mawk ahi. Kuhva hai den kei, khaini muam den kei, sahdah muam den kei. Bang hangah nang muam ci leng, duh a vai dang peuhmah om lo. Ba zu ne duh, ba khaini muam duh, ba za tep duh. Nang tua zah takin na duh awlmawh na hih leh na tate duh na pia zo hia? En tua zah takah ei duh hanciam ei leh na tate duh i hanciam zo hia leh? Noah in ah a nek kidop zawh loh manin a tate tuni dongin ah hamsiatna thuak a. Michael Jackson bang pen kum 150 ka dam ding ci-a leitung bup zaka a awngpa, a maivun lungkim lo ahih manin operation bawlin laih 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 a, kum 50 a phakteh a maivun in koh lo a sih lawh zen hi. Tua pen Noah i nek le dawn kikep loh man ahi. Tua ahih manin i Zomi khul saya Sia Sangpi thugen kei zong ka na kikhawm a, ka na ngai a, tua lai-ah a gen thu khat hong gen pha leng. Sia Sangpi in ah i Zomi khul saya lai-in ah bang gen hiam cih leh, kei pen note mai-ah ka din nadingin ka pilna le ka siamna sang a mel ka muh loh ka pute hang hizaw hi, a cih khat bel gen teltel ahi ve. Na za uh hiam thei lo. Ken bel za teltel ka hi ve. No mai-ah ka dinna pen ka pilna le ka siamna sangin a mel ka muh loh ka pute hang hi. Tua a mel a muh loh a pute pen kua hiam cih leh, Pu Thang Nok le Pu Ngul Vialte. 1915 lai-in tungtuang panin ah tapidaw na na suak a, innpipa, Tonzang innpipa in ah, Ngul Vial Thang Nokte aw, mite tapidaw a suah leh a zawn a ngah uh mana suak hi. No bang lungletna tawh tapidaw suak na uh hiam? Ka mai-ah zu hong dawn un, ci-in ah saibel khat lupa ci ahi ve. Ei i mai-ah saibel khat hong kilup peuhmah leh upa bang zaih cian tam maw? Makai bang zaih cian tam maw? Sia Pum Nang in ah, ken Joseph bel ka mi sa ing. Tua dan khatin numei melhoih khatin hong mai kha peuhmah leh kei bel halleluiah ci pah lian dih veng a ci-in ah. I mai-ah saibel khat kilup leh bang zaih leh tai tam maw? Ahi hang Pu Ngul Vial Thang Nokte in ah, Pu aw, nidang tengte manlahna nung, ahi hang tu tading tep nai kei phot nung a cih teh, Tonzang innpipa in ah, nong dawn dan uh pen hong naupang ngaihsut uh teh. Tua ahih manin ka gamah tapidaw koih nitak ka neih leh gala Sialciam mual puk henla gunpi kidenna hen. Sialciam mual a cih pen Salzang khuakhunga mual a gen hi ci. Gala Sialciam mual puk henla gunpi kidenna hen a cih teh, Pu Ngul Vial Thang Nokte in, i pu in ah a gamah tapidaw koih lo ding ahih leh khua i lal kul in ci ei, ci-in ah tungtuang panin khua lal a, Nahnuai khua sat a, Nahnuai panin Japan gal ciangin Mawnglang ah, Mawnglang panin Taklam na na sat a, Taklam panin Sia Pau Khan En, Sia Sangpite piang in ah, Nahnuai panin Sia Mung Tawngte, Sia Kam Haute piang a, zu hai khat zong a ne nuam lote, suan le pakte mah Topan pil pen ta kei leh, siam pen ta kei leh, degree nei pen ta kei leh, a thupi diak a Topan zang hi. Amen. Pate, tuzanin ka za tumbang leltak ci ken. Pasian in thuneu ah a citakte a lianpi zeksak ci hi. A neu ah na cihtak pen na innkuan a dingin a lianpi na zek nading a mong kipan ta hi. Tua ahih manin Timote nihna a lian 2 a neu 21na ah, a hoih lohna khempeuh panin na kikep uh leh a thupi diak a kong zang ding a ci ahi ve. Pate aw, i duh khempeuh hen kei ni. Noah in ah a nektan zawh loh manin a taten hamsiatna thuak lo hi. Siavuanten damsak zo nawn lo hi. Nang na duh suang kei in, na innkuan a dingin paten ah, khatna ah sum ngahna man, a nihna ah nek le dawn tawh innkuan lam dingin ah i kiging ta hiam? Topa Kha Siangtho in ah hong lawngkim ta hen. Amen. Mi pawlkhatte in ah, sia aw, tua hi mah hi ven, na hi zo hiau keng ei ci. Numei le pasal a kibat lohna hong gen ning ei. Pasalte pen vandak leng hih lai-ah a bawk khat om se ahi ve. Tua pen Mangkang Mikangte in zong Adam apple ci-in, a min Adam apple mah na ci-in i Lai Siangtho a na gen uh hi in ah. Adam in ah singgah a nek pen koi lai-ah khawl hiam cih leh i pum tunga a kenna penpen laizang a khawl lian ahi. Tu dong belek pauh cih bang om lo. Hih lai pen bangzah donga ken hiam cileh sa khut tum ciacia val taleng awk ngei lo hi ei. A leng heuheu pen Adam apple pen tua ken lai zanga khawl tu dong centimeter khat zong ke lo. Pasal i cih pen tua hi ve. Numei ta bel khawl lo a van laisia leng. Pasal i cihte pen a phawkphawkna munah a khawl theite pen pasal kici hi. Amen. Tua hi ciangah pasal in a pi a hi zo lo, hi zo lo na cih leh na hih gah lakkhiat kul ding ahi ve. Pate nite one set hon khat na lei unla, a khawl zo lo teng nik ten khat ta na pia leu ci. Nang bang cia pate ni a nik ngah na ia ci, khawl zo lo. A khawl zo lote numei kici ahi ve. Pasal i cih pen hih a sakna munah a khawl ding pasal. Amen na ci uh. Amen. Tua hi ciangah Zomite pen i pasal dan man lo. Mi khawng a sihteh a minsial khawng hat gamgam pongin, hei, na khaza kei o. Vompi ngaltang mai-a tai lo pa hi ngei. Ci kaka dep a tua vompi ngaltang mai-a tai lo pa zu hai khat le la tuk neng nang nei a nang. Vompi ngaltang mai-a tai lote zu hai khat lel kei ta hen. Amen. Tua ahih manin hih lai-a om pate i hi zongin pa a suak lai ding, a suah sawmsawm. Ei bang tu kal pa khat suak, mai kal a khat suak ding ci lai ei. Pa a suak dingte, a suak lai dingte, pa hi nuamah a zong a vaivaite, hih message na lungtang tungah hong kengiat ta hen. Tua ahih manin innkuan na lam ciangin khatna ah a man sum ngahna tawh innkuan lam pa hi ding. A nihna ah nek le dawn a man takah innkuan a lam pa na hih leh na innkuan sungah van daitui hong tak ding hi. I vekpi in a khut bengin a kipsak ni guai. Halleluiah. Tua ahih manin leitung pen a lamdang mahmah pen na ngai lecin a pil teng zong kilang veva khol lo hi. A hai khempeuh zong kiselcip tuan lo hi. Kuate a thupi dia ka Topan zang hiam cihleh a hoih lohna khempeuh pana a kikemte, Timote nihna a lian 2, 21na gen sisen. Tua ahih manin ka tate bawda hoih pen a kahsak zo ing, sang hoih pen a kahsak zo ing, Mangpau thei ci ken. I zuat ding gam thumna zong doctor ngah a lamgei a homeless mi tam mahmah lel hi. Degree tawh Pasian in thu khen zenzen lo hi. Tua ahih manin tuzanin pate innkuan a dingin na sumzonna na kigingkhol hiam? Na nek na dawn na kisakhol nai hiam? Innkuan van daitui a tak theih nadingin hih thupha nih tawh Topa in a inn lam hong ciahsak ta hen. A thumna ah Samuel nihna a lian 16na ah a khasiathuai mahmah David in, David zi pen Lai Siangtho ah ka simsim leh 30 kim suah veng aw. Amah zong a na tuah pha mahmah hi. Goliath a thah mana a ngah zi ci ahi zongin, Nabal i zi Abigail ci ahi zongin, a galtaina zi la ci ahi zongin, Absalom in a delh ciangin a zinote sawm inn ngak ding nusia ci ahi zongin, ka simsim leh a tawm pen 20 val suah ing. Tua bel tayawan a lak ci ni. A yang a tayawan lopi a, a vengpa zi a suh manin a innkuan sungah namsau kikha hi. Tuni-in a pate, i innkuan nuntakna sungah nupa hihna i phone khawng a password kitheisak ngam lo nupa bangzah i om hiam? Phone khat pai le na zi kiang pan paikhia khuankhuan. Na zi zakna hopih ngam lo maw leh? Na zi zakna na hopih ngam lo pen hopih dah lel ve. Tua namsau dalna hi pah lel ai ve. Amen. Khatvei ngaihsut tak ahi, i Zogam ah tam mahmah. Nupa hi napi a phone password ki-ensak nuam lo kop bangzah i om hia tun? Biakinn tung leng bel Gong thu ngah lel hang. Maitawi leng hoih lel. Ahi hang na password uh na kihonsak ngam uh hia? Checking na kipia ngam uh hia? Na innkuan uh no bangci lam sawm? David innkuan a namsau kikhah na lungno taktak ahi vet. Mel hoihsak teng hai thapai ding hi lo. Amen. Khatvei amen na pia lau, amen. Valh damdam dih ni guai. Kei phone lawmlawm pen ka zi in a et ngam kei le bel, tua nupa bel namsau lungno a tung hi ta hi. David pen aman zong a nei lo hi kei, ama ate ama zong hi tuan kei, ahi hang khat a dinga a cil na phul. Nang a mapah teh hong ci keng. A tua ka ciang kei a ka mak lohpi ci kha ni teh, ma kei teh David in zong amate ma in la tuan kei. Ma kei teh nang ate zong, ahi hang nang a ma lopipi a, a dangte na hai a, ahih kei leh na password na zi na lak ngam hia? Na nupa kikal uh a sel ci pau mi a? Tua mana Piancil Lai Siangtho sungah amaute a guaktangin om napi-in a maizum lo hi, a cih pen nupa kikal a sel sim om lo ding cihna. Amen. Tuate pen i innkuanah paten i nuntakpih leh hai litlit taleng vandai tui hong tak ding hi. Ute naute, Hermon panah a taksuk daitui, Zion mual tungah lopa keu an om a palhsak bangin, Topa vandaitui hong tak hen na cih leh, tuzanin paten hih thu thum tawh innkuan kilam ngiat ta hen. Khatvei hong gen lai ning ei. A man lo sum ngahna tawh innkuan lam lo ding. I zawl le kap lel ding, Topan i khitui hong kholsak ding. Amen. Kei bang ka Lai Siangtho sang kah lai-in ah ka sum ngahna pen si ngek hing. Kum 4 sitset si ngek hing Kawlah. Hei khat tawh ka khuapihte kiangah singtan na lei uh teh hong hilh uh o ka ci kawikawi a, singtan lei peuhpeuh in hong hilh. Sia Mung ko sing lei ta ci, hong sapte la sia ci, a yang si ngek ding ang gen i bilbel ai. Na nuih uh hang kei ka nuih za lo. Kum 4 sung pen sing tanza ek ding hing, a tawm penpen tanza ek ding hing. Sang tua simin ah hei khat tawh ka pai den a, ka zi in ah antang nin en in ah, ip khat a et ciang 1500, 500 ngah a, ni khatin 1500 ngah ngah thei. Tua pen ka nupa huan nguai uh hi. Zawng ka hih manun kap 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 in ah ka khitui uh ka taksaksak mai uh a, Topa in ah tua khituite thambel ah hong kholsak in, a thambel dim ciang a lenggah tui hong piangsak in. Tu tunga ka inn lam bang pen letsong a kici bekbek teng 600 hong lut ta zen hi. Na khitui gah a mu Topa hi. Na zawn le kap lel in, Topa nungzuihna pan lam phial kei ta in. Lamsak lamkhang khua dakdak ken, zo lo en ken, sim lo en ken. Topa nungzuihna citak ta in. Na nek na tawnah citak ding cina, na sumzonna citak ding cina, nu le pa ah citak pa i hih nak leh vandaitui na tungah hong tak ngiat ding hi. I vekpi in a khut bengin a kipsak ziazia ni guai. Halleluiah. A nihna ah nute pai ni. Paunak a lian 31 a neu 30na ah, ngaihbanna pen zuaupi hi a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Pasian a zahtak numei in ah a phattak ahi hi. Tu laitakin nupi pawlkhat pen ngaihbanna le melhoih ding ciang tawh a kitodelh hon khat om hi hang. Ei Malaysia bang om ai ta, suai nik. Malaysia ka tun ciang ka thei hi ei. Nupi pawlkhatte pen a zing nek a, a nitak an nek sanga a pum tungah melhoih nading pen budget tam a vaihawm zaw on khat om hi. I sam bawl, mitkhumul bawl, muksanza, international muksanza. Make in USA hi la. Malaysia bawl khong a deih hi kei ven hi nupite'n maw. Pasalte aksa ten khong amau a na vet lo. Muknuh lilel tak pen Mali bawl deih lo US. Ngaihsun thei lo cin bel kol kikhih lo bek mah hiang mah tawh. Tua manah laphuakte'n ah kihoihsakna dawm lo, lampai dan zong man lo, tulai nungakte'n ah sam uh sansak tangsak. Bah na sa lai lo. Hon khat om om lai hi ven. Tua hi mawk ai ve. Tua pen bang hiam cih leh kihoihsakna ka cianmazi hi cih bang om lo ai ve. Ka samtansak pen cianmazi cih bang om lo. Tulaitak Kawlzanga nupi pawlkhat bang pen mitkhu hi se ai ve. Teng thum hi zen ei. Ka laisai ngaihsun thei le cin an tangimh nih zo mah hi ve. Mitkhu kual kiukeu khat pen teng thum. Lawmte khutcin za a va pai, a khutcin va behlap, a zawng va nuh. Tua pen a teng a bei, hih lai-ah teng thum bei, hih lai-ah teng nih bei. Tua dante pawl pen hong kikhawm le maw, amau ut dan taktak pen tunghak pian dingin ah mi na tu phingpheng ding. Siasan tu dan le taisen khuan lot ba sia. Amau ut dan taktak pen tunghak pian dingin mi na tu phingpheng dingin. A le nuai a sumbawm a puak pian khat hong tep dingin. A kiu bang pen a lehlam nga ding hi zen. Vok em khit bang phelphal zen. Khuado zingah vok ki-em khin bang zen. A khut bawm bang pen a lehlam nga dingin. Tua sumbawm puak pian khat a le nuai ang tep dingin. Zong a puak phelphal a nga va etsak leng vaitam om het lo, samsih khawng om lel in ah. Topat khat le muksanza nih khawng om lenglang in ah. A tua pen tep dingin khedap 1000 bulh ding. Mi tek na tu pingpeng dingin ama nunglam pan hong lut dingin ah. Amau deih taktak pen cuipia taih khawng hi lo dingin sual hi dingin ah. Tua khedap 10,000 tawh pai phei dingin pegep, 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 pegep. Keltal pai bang gepgep dingin ah. Tua pen amau an ngolh sanga a ut zaw hi mawk ai ve. An ngawl zaw tham ding. Tua pen a ngawng teng kihei ding. Lawmte kha siangtho lawn bang kei tha nga lua. Tua ciangah nupi pawlkhat leuleu pen biakinn tung le hih pana bang thu kigen bang la kisa ngaihsun lo. Nu, hua nu in nunga tuate teng tun, huate teng leuleu cici mawk. Ka khedap deih dan bel hua nu a dan ai ve cici. Kikhop tua cianga thugen tha na ngahna cia thugen peuhmah lungsim a om lo. Papa kawk ka nik deih ka mai-a nu tente ai ve. A hiong zong tuate a kuat dan zong ci kei maw. Lawmte Lai Siangtho mahmah kikum lo. Kua Sia Lian Bawi thugente mahmah bil a lut lo. A kuat dan ci kei maw. Tua tawh a kito delh Zomi nupi hon khat om hi hang ei. Mawk. Pawlkhat leuleu pen lupna tungah dai luaisak le lawmten van aw dada mawk ai. Zingsang tho a kisak le teng nih teng thum thum na bei mawk. Zawzen. Min hehpih huaisa a refugee ang let khan. Ei a, a gam thumnate tenteng i kung tungah omsak nuam. Leitungah gam khangtote a pawlthak teng nang deih mawk. Na pasal kuang sawp teng na tungah te lela kei. Nang kipakta mahmah. Tua mana nau i suah dih ciangah cimawh pah. U teng nau teng hopih kawikawi. Hong gen ngam khat in na nik man tawh suak ve. Hong ci le bang i cih tam maw ma tawh. Guai nong muhdauh hang kei thai te ciah dih lel ing ei. Nong muhdauh le messenger zau pan kithuza lo dih lel hang ei guai. Bangmah poi peuhmah kei ei. Amah Mali khawng pen a taktak a ci leng Kawlgam panah pastor hong pai sunsun in pen pulpit hong ngenngen ahih ciangah hong phatphat hong phatphat in tua teng no hi kisa mahmah na hi ve. Amau pulpit ngen ahih ciangah a tua khawng hong gen ding pen kuaman pulpit pia lo dih mawk ahih ciang. Tua maninah nute inah leitungte ciaptehna nu khat om in, Lai Siangtho ciaptehna nu khat om in, tua tegel na zuih nop zawkzawk tu zana teel theih. Leitung inah nute pen bangci ciapteh hiam cihleh Russia te inah numei inah a samzang khat tawh saipi khat that zo hi ci ei. Numei samzang khat in saipi khat awk lumsak zo hi ci. Nute inah innkuan lamna ah i kidop mahmah kei leh na samzang khat in na pasal pen a beh a phung pan kaikhia zo hi ei. Zawhang ngawng a tan pen numei hi. Samson mit a khel pen numei hi. Innkuan bangci lam dinginah kigingkhol na hiam? Tua pen Sente paunak hi zaw. Russia-te paunak ah numei pen pasal ta dinga kisil nasat piang tawh kibang hi ci. Hi sa peuhmah kei ve. Numeite kam khat pau le siang daldal leng kilawm ahi ve. Amau a nin lian mu leklek ahi ciam aw. Ka lawmpa Sia Biak Lian inah khatvei biakinn ah kikhawm in tha ngah lua ka hih ciangah kei zong khala sa in hei sei, hiah innkam khawngah luai kei. Tha ngah lua ka hih ciangah innkam ah luai kei. Topa in koici phat lai ding ci, innkam dangah luai a tha ngah lua. Hun man ciangah ka khua ul luai ciangah ka puan suah liangko a bang. Ken ka ta khat pua, ka zi in ka tau khat pua, ka nih uh a ciah, inn tun ciangah ka zi in tap aw kawma inn tawh hong hong, hong thei pak lo ahih ciangah kei zong a gei pana ngaklah pian. A bangci den don ka cih leh ka zi in talala cia denin van kah ding na bang hi lo hiam? Numeite pen pasalte a dingah kisil nasat piang hi ci ahi ve. Kisiang dakdak hi ei. US te leuleu inah numei pen gunkuang sungah a om nak leh gunkuang pen hot kul loin paipai hi ci. I khua ka tung hiam thei lo. Numei pen gunkuang sungah a om nak leh a gunkuang pen hot kul loin paipai hi. A gen nop pen bang ai ta, numei om khong thei lo. A gen ding a theih kei leh zong khat gen sia limlim hi maw. Tua mana ka laisimna khatah numeite lei pen letmat 7 pha a, pasalte sang tawm khat sau zaw a, pasalte a sih ciangin a lungtang khawl hak pen a, numei a sih ciangin a lei khawl hak pen hi. A lungtang a khawl khitte a lei tangtang lai dan. Phaitam nu khong gen nuam lai lo. Numeite na ni khat a kammal mal 20,000 le mal 50,000 pau zo ahih manin, numeite a kam tam lua ahih manin a mukmul po zo lo hi. Tua pen US teng ciaptehna hi ei. No hoh lawp mahmah zala. Lawpten tua dan hang ciamteh ahi ve. Rome-te paunak ah, Rome-te paunak ah numei nih a omkhopna ah zawhngeu dangtakin si hi ci. Kingeng lua cihna hi ve. Numei nih a om nak leh zawhngeu pen dangtakin si hi. Zan ni a kuang teng kei sawp hi lo maw, tuni a man sawp buang lei ve lawm lawm ci pong mawkin a sawp zaw sang om loin. Ui an pe buang lo a, ken zong ka piak det hi ven tuni bek cin. A zawna cia zawhngeu dangtaka si ci. Tua pen leitung teng ciaptehna hi. A yak Lai Siangtho sungah Pasian a zahtak numei in phattak hi ci. Amen. Leitung in a bang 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 bangin hong ciamteh ta leh Pasian a zahtak numei pen phattak hi ci. Tua ahih manin ute naute, tu zana nute in ah ki-innkuan lam nadingin bang ciang i kisakhol hiam? Lai Siangtho sungah nupite pen a honkhia nupi in kiciamteh hi. Samuel masa lian 25 neu 1 pan 13na ah Abigail in ah a pasal Nabal a si ding kim lai honkhia hi. Piancil 21 a neu 16 pan Hagar in ah a ta si ding kim lai a khitui tawh honkhia hi. Joshua lian 2 a neu 1 pan 2na ah Rahab in ah a beh a phung teng a si ding kim lai honkhia a, Esther in ah a minam bup honkhia hi. Tate a honkhia nupi hi. A pasal a honkhia nupi hi. A beh a phung teng a honkhia nupi hi. Minam a honkhia nupi hi. Tua Pasian a zahtak numei in ah i innkuan ah zingvai hawm ta hen. Amen. I tate adingin i khitui i luang hia nute? Tuzanin a tawpna le a hialna ah tua pate le tua nute in i tate adingin i kiging hia? Online ah gen khin ingin, shortcut ah tung khin in, ahi zongin hong gen kik ning in. A khauh cih dan hi kei, a khauh lo cih dan hi kei, a man hi na. Tate pen i suah phetin hell sazian ahi hi. Hoih takin na ngaihsun leu cin. Ta na suah lianteh van sazian tawh suak ngei lo hi. Hell sazian hi hamtang hi. Hih lai-ah biakinn ah na ap uh ciangin han sazian ahi hi. Hih lai-ah ki-ap lo peuhmah a sihteh pawlpi in tavuan la lo hi. Tua ahih manin pulpit mai-ah na ap pen han sazian hi a, a pianthakte van sazian hi pan ahi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Khatvei hong gen lai ning. I tate a suah phetin hell sazian hi a, biakinn ah i ap ciangin han sazian hi a, a pianthak ciangin van sazian hi pan hi. Tua ahih manin na sung pana piang tate a pianthak nadingah na khitui la tak ngel lo, la awlmawh lo, khah zau. A pianthak nadingin khaici tuh le khitui tak le antan nangawn i theih kei leh suaksuak dah ni. Hell tung di tua nang bawlbawl kul kei. Tuate hell company kici ahi. Tua manin ah John Wesley in ah ka nu bangbang nu kineih leh hell zong om kei mai inteh ci ci ve aw. Tua thupha nute tungah hong tung ta hen. Amen. Online ah ning na et, puan na et zahin na tate na khut zakin thupha na pia hia leh. Ei sung pana a piang tate lawmlawm hell tung kei ta hen. Na khitui in lehkaih thei ahi. Na khitui in sehnel pan tui phulsak thei ahi. Khulseih ka zat uh teh upmawh loh pipi hong kikhelte pen a tangthu kal leng a nute khitui luanluante na hi nuam deuh. A nu a pate khaici tuhtuhsate na hi nuam deuh. Tua mana Jesu in ah a tuan nading lano pen a kikhah zau zong kei, a kikhihsa a sutsak Jesu hi. I tate i khih hia? Na khitui tawh na khih hia? Khaici tui in na khih nai hiam? Nu le pate i innkuan a dingin kiginkholh hun ta hi. Kha Siangtho in hong lawngkim ta hen. Amen. Tua manah Thuhilhkikna lian 6 a neu 7na ah na tate uh pen a tut ciang, lampi ah a pai ciang, a lup ciang, a thawh ciang na gengen ding uh pen Pasian thu hi ci. En bang gen ei ta, sikha thu, cikpi thu, va-ak thu, cikpi ham le kisi, va-ak ham le kisi. Nunga tongsial ka va pai leh ka tentan piakna, no khua mi a si dih cianga vasa ham na neu hia ka ci leh, neih lua, naulakte a si dihte va-ak ham ci lai. Kei naulak kai cia zadah mahmah kai ve. Mawk ciakciak kei un, naulak le va-ak kisai kei ung. En i tate tuate hilh i lei cianga i tate sikha mu kua mai a, ai a, na pa ma sikha ci leng lau. Na pattah ai ve, na gengen man ai ve. Lai Siangtho sungah na pai uh teh, na lup uh teh, na tho uh teh, na gengen ding uh Pasian thu hi ci. Kipsakin khut beng ziazia ni. Amen. Paunak a lian 22 a neu 6na ah, a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek donga lampial lo ding. Job a lian 1 a neu 5na ah Job in a phazah tawh kituakin a tate biakna piakpih a ci. Kahla lian 2 a neu 19na ah zanin tho themthum inla na taten thupha a ngah nadingin na khitui guntui luang bang sak in ci. Ute naute, kei ka nu khitui tawh Pasian na ka sem a, a yang ka nun mu nawn lo hi. Atlantic tuipi tungah ka lenteh, Pacific tuipi tungah ka lenteh, ka phawk inah hih pa pen a pil mana leng hi kei. A siam mana vanlai-a leng hi kei. Pasian le a nu khitui in lenpih cih ka tel a. Tuzanah na khitui pen nang sang to zaw hi. Nang na siang na khitui si lo hi. Na tate tungah khut ngan khitui bangzah vei luan khin na hiam? Zanin tho themthum inla na taten thupha a ngah nadin na khitui guntui luang bang sak in. Na vei zawh kei leh zong veina a nei Jesu kiangah ngen in. Veina hong pia taktak ding ahi. Ko zong na mai uah kong dindin uh hang a kivei den hi zenzel lo hi. I vei loh vanglakte nai khat cin ding ngaklah mahmah a om hi. Ai a, Topa veina lo tawh haksa lua hi. Veina hong guan in ci leng Kha Siangtho pan veina hong kia zel a. Tua tawh a kikal suansuan ahi. Tate vei zawh kei leh tuzan veina ngen ni. Na tate a dingin Topan na khitui zang ta hen. Na khukte zang ta hen. Zanin bangzah vei na tho hiam? Zangkong ah OMC a zam bawi i a pi in ah kum 80 ka phak ciangin zana tho a ka tate thupha ka piak ding hong haksa pianpian ta ci panpan zen hi ei. A etteh tak dan. Kum 80 a phak in ah a tate tua banga a man thupha na piapia lai. Efesa lian 6 a neu 4na ah Khristian ngeina tawh kituak in ci. Gam pawlkhat ah thu ngen ding ci leh a tate a ngah zo lo nu le pa tampi om hi. iPad khat tawh, phone khat tawh a room sungah om lel a, a nu a pate sapkhiat zawh mahmah loh tate tampi tak om ta hi. Tuate khanggui ding bel dahhuai mahmah ding hi lo hiam? Tua ahih manin ute naute, nitak hun i bawl hi a. Malaysia Zomite i biakpiakna pen biakinn sung bek hi kei hen. Inn sungah hun kibawl ta hen. Solomon inn archaeologist ten a tawh ciangin A inn sungah biakna tau mu hi. Na inn sungah ngun le kham a kimu kei zongin biakna tau kimu ta hen. Khut bengin a kipsak ni. Amen. Ei nupa kei ciangah hun bawl lenglang ding nuamsa lo peuh ci maw? A no nupa kiamah nuamsa kiteng hi lo na hi uh maw tua? A hun bawl dingte nuamsa lo kei ci maw? Nitak khatin a chapter khat ta bek kisim hia leh, Jubilee la zawzen ei leh chapter bangzah i sim hiam, ahih kei leh tang bangzah i lot ngah hiam? I tate kingeina sehsak ding, kiseksak ding. Amen. Kei hong kiphat pak ning. Ka tate in ah Lai Siangtho a sim theih lian a kipan, Piancil a lian 1 panin nitak khat a chapter khat ta ka simpih uh hi a, kei ka om kei leh a nu'n makai a, a nu a om loh teh ka tate in amau le amau a gol pen in makai na sim thei a. Tun hih pen vial thum ka lumlet khit uh teh, a vial lina tua kong pai dingin ah Samuel masa sungah lut ta hi uh. A zi neih a ta neih ma un vial li limlim kizo dingin ah ka um hi. Nuntakpih pah unte ci keng, lot ngah pah unte ci keng. I innkuan sungah Solomon bangin biakna tau kimu ta hen. Amen. Tua ahih ciangah tua ka tanu a neu pen kum 6 bang pen mi a na thei nai lo ahih ciangah, a ihmut suak le lengla om ta leh, pa hun bawl dia ihmut suak ci lian ahi. Hun bawl lo a kimu thei lo ding sa ahih ciangah tua a za lenglate zong a laih titaka ciah pah ahi ve. Mizote in ah nipi simin ah innkuan hun bawl nei hi. Hun a bawl ding uh ciangin laidal khat a inn mai-ah suangah innkuan thunget ka nei uh hi ci-a lengla lut loh nadingin lai suang ta ngial uh hi. I innkuanah i kisakkholh kei leh Eli bangin a pualamah i min a than vangvang hang, pawlpi sungah i kizat tangzang mahmah hang, i innkuante a khah suahsuah ding hi mawk hi. Tua manin Lai Siangtho ah Noah pen a khuapihte in haisa mahmah a, aman a innkuanpih teng suahtakpih. Eli pen amah siampi minthang khat hi napi in a innkuanpih a tate aman khahsuah hi. Tuzanin i innkuan a dingin Zomite kisakhol ni. I khituite a luan kipan ta hen. Na khitui kah ni khat nite po ngeingei ding ahi. Amen. Ka nu in ah ka sang kah a kipanin ah, tan 5 ka kah a kipanin, ta 10 ka neih lakah nang 10 a khat ding hi teng ci ni lo, cimtak mahmah hi. Ka bil ah ning ngaungau hi. Bang hang hiam cih leh, Tahan Tuiphum biakinn ah kum 10 Sia Thawng No tawh omkhawm ka hih manin, pawlpi vai, pawlpi paizia ka neu a kipanin ah na mu toto in, tua lai-a nasep ding pen tha ngah hiau lo. A iang ka nu in ah zan a hong pai thu ngetsak zel, ka phawk tawh, ka phawk loh tawh, ka talat khut ngana thu ngen. Ka nu sih ciangin a ken Pasian na sem nai lo hing, Lai Siangtho sang zong kah beek lo hing. Tan 10 ka on teh, bawi aw, Lai Siangtho sang hong ci pah duaiduai ahih ciang, ama la ut lo. Kei bel Taikawk College a kah nuam hin, ko Taikawk College a phauh lian ding hi na. Tua mana zong lai a kihanciam hin, zong ki-ong takpi ahih ciangah Taikawk College phauh to lian dinga college kah ding kisak pen Lai Siangtho sang ci ahih ciangah ama la kah lo, kei a la kah lo, kum 10 hi ci om. Ka nu a sih khit teh Topa sapna kei le kei a hong pai in. Pasian na sem in na mai khong uh a kong din teh, ka nu kiangah lungdam la ko thei nawn lo. Tukum February kha a ka nu kivuina gamlai hanah ohku va bawlsakin mualsuang khat va phutin, nu aw, a lawhcing nu hi teh, na khitui gah tuipi gal khat dongah na khitui in hong lenpih hi. Nang nu hoih hi teh, khatvei bek ka vantaw suah lecin puandum puanlaisan kong puak hun om, saphei saliang kong puak hun om. Ayang ka vantaw suah kha kei teh, na suah khak loh hang nang khitui gah ahi ci-in a han mualah ka lungkim takinah va hopih inah mawtaw tawh kahto ngiat inah budget tampi tak suai-in leiba liangin ka nu tung lungdam koh tangin va sem hi. Na khitui a luang zo hia na innkuan a ding? Pate i kisakholna hia innkuan a ding? Tuzanin a nunung pen thunget dinginah ken hong khum nuam ka hi. A luan zawh kei leh zong a veipa kiangah ngen ni. Na behte zai lua, na beh ciang ngaihsun ken zai lua. I minam zong ei a din zai lua. Na gam zong vei mah hang ei a dingin zai lua. I innkuan a dingin tuzanin kiginkholh hun Topa'n hong hisak hen. Na tate inn sungah om na ciang gamla tung mahmah thei mawk hi. I tate maw a khutme nangawn satanic ah a lut thei ahi ve. Khangnote ngen leucin na khutme satanic ah a lut thei ahi ve. Lam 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 na ciang na khutme in bang thute share ahi a, bangte like pia ahi a, bangte follow ahi a, satanic a tangsuah thei khutme ahi ve Zomite. Zomite online-te en lehang thuhoih sang thusia inah follow hau zaw a. Nang i a zia tui a zia chin sangin mi khat langpan lecin like tam zaw. Tuate bang pawlpi ahi a, satanic pawlpi ah na khutme a tang suahsuah ahi lam. Na tate tawh tukhawm na picin na thu kigamla mahmah thei ahi ve. Tua ahih manin na khutme mahmah zong Topa tungah ki-ap ding. Amen. Amen. Thanglam bung bang zahtakin a kigensiat hang khatvei bek comment piak ding Topan kei hong phal lo hi. Hong gensiaten zong gensia fuh mahmah. Ahi lo gen tuan kei. Ahi mah a gen hi. Topa in amau hong gen sang na thanemna a thuk zaw in ken mu zaw ing. Tua bangpi mah ah a hoih a kong sana kong zat hi ci lo. Amen. Thupha deih lo khut om khang. Thupha deih mahmah, thupha sang nuam napi cin na khut in thupha a sial hia? Tua thusia sial khat pen thupha sang dingin na lamen hi. Tua ahih manin ute naute, nang hong kiko hang, nang hong kicomment hang, sansakna le niamsakna Topa sungah om hi. Lau ding khat zong om lo. I khutmete Kha Siangtho in hong siansuah ta hen. Elijah i, Isaiah i muk pen Kha Siangtho mei in a bik banga Zomite khutme Kha Siangtho in a bik ding thupi mahmah ta. A taktakah na hih hi a poi pen. Tua ahih manin tuzanin innkuan a dingin i kiging ding hiam? Pate, na sumzonna, na nek na tak, na tem na muam, ahih kei leh tuzanin na zi tawh password kipia ngam lo na hi uh leh Topa hangin na password uh na phiuh ngam ding uh hia? Van daitui hong tak ngeingei ding ahi. Nute na khitui uh na zang ngam uh hia? Na khukdin na ngam uh hia Topa mai-ah? Khangnote na i khutme bek i siansuah nuam hia? Tuzanin innkuan tua bangin i kisakkholh nak leh a kikhakte kihong thei a, lamtul lamzah a nei Topa in nang a khopkhop patau lo ding hi. Ka tawpna ah ka thukhupna dingah hoihtak na ngaihsak in. Leitungah gam kilaih om a, khanggui kilaih om hi. I gam kilaih nadingin luang tampi tak kibei a, ahi hang bangzah takah gam kilaih taleh na khanggui a kilaih kei leh nuamsa tuan lo ding hi ci. I gam bangzah takin sia taleh na khanggui a kilaih nak leh nang lungdamna khop Topa in nei hi. Na gilpi ah a dim khop ding Topa in vai awm thei hi. Na silhna ten khop ding Topa in thei hi. Tua ahih manin i gam a kilaih ding deih hang, a kilaih zo kei zongin tuzan na khanggui kilaih ngeingei ta hen. Tua khanggui kilaih nadingin tuzan kua teng khukdin nuam i hiam? Aana hisak kei ni. Kua teng khukdin nuam i hiam? Na vengta ding hi kei, nang a ding hi. Na pawlpi a ding hi kei, na tate a ding hi. Tuzanin innkuan a dingah kua teng kiging khol ding? Na khitui tawh kiging thei teh, na khuk tawh kiging thei teh, na aw mahmah tawh kiging khol thei teh. Hehpihna tawh i vekpi in a dingto ni. Kuamah a mat ciah om kei ni. Tutphah teng na na thuap un la. Thungetna khat a zang nuam i hi hi. Tuzanah i zak Pasian kammal tungtawnin ka innkuan a dingin kei Topa mai-ah khukdin nuam ing, ci-a lunggulhna a neite a mailamah hong kikhin unla. Praise and worship tenah la hong patsak hen la. Khrih sungah i kim hiam? Tuninah na khituite na innkuan a ding hi. Sanggam aw, Khrih sungah i kim hiam cih tua la a satenah hong sa hen la. I lunggulh dandaninah khukdininah i Topa Jesu khephung zuan ding hi hang. Na tate ngaihsunin thu na ngenin, na pasal lungngai in thu na ngenin, na zi na ta lungngai inah thu na ngenin, na pa le na nu lungngai inah thu na na ngen ding hi teh. I vekpi in i khutte lamto ni. Ute naute, na om omna munah na khukdin inla. I vekpi in a thu ngen khawm ni. Na omna munah kiko inla thu na ngen in. Na innkuan a dingin a thu na ngen in. Oh, ta pa pa pa. Ute naute, na khitui Topa'n mu hi. A tak kelkel na khituite Topa'n thei hi. Oh, na tate a dingin ah na khitui a tak zawh kei leh veina Topa tungah na ngen in. Veina a nei Topa hi. Oh, halleluiah. Ute naute, Topa mai-ah na kiko in. Oh, ra pa pa pa. Thu na ngen in. Topa mai-ah na kiko in. Amah na kiangah om a, na khitui in ah sehnel panin a tui phulsak thei hi. Oh, ra pa pa. Sanggam aw, na tanu na tapate kim hia? Jesu sungah na kim uh hia? Amen. Halleluiah. Oh, ra pa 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 pa. Thu na ngen in aw, na khitui tak kelkelte Topa'n hong ciamtehsak ding ahi. I Topa'n na khitui tak kelkelte hong ciamtehsak ahi. Sanggam aw, aman a thambel a dim ciangin a lenggah tui hong piangsak ding a, na innkuan a khanlawhnate hong piak ding hi. Vandai tui hong tak ding hi. Nopna palna hong piak ding hi. Amen. Halleluiah. Vangliatna teng Topa mai-ah tung sung ni. Vantungpi laibu sungah. Amen. Halleluiah. Oh, ra pa pa pa. Amen. La la la. Sanggam aw, na tate a min in lo in aw. A mawkna munah thupha pia in aw. Oh, na pa a mang hia, na innkuan na kimuih hia, na nu a mang kha hia. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kim i leh ding hiam? Sim leitung pian kidang. Leitung pian kidang. Hun le ni tui bang luang. Hun le ni tui bang luang. Khawl hun ci om ngei lo. Khawl hun ci om ngei lo. Mual za tam liam diaidiai. Mual za tam liam diaidiai. Phawk lo na hi kha hiam? Phawk lo na hi kha hiam? Paisan na hi kha hiam? Paisan na hi kha hiam? Zion tembaw sungah. Zion tembaw sungah. Innkuan kim lut hiam? Innkuan kim lut hiam? U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kim i leh ding hiam? U le nau, u le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? Sanggam aw, tuni-in ah Topa in ah a tangkiat tawh na khitui teng kholsak hi. A luan nopna i sian luangsak in aw. Sehnel pan a tui a pulsak khitui. Sehnel pan a nuntakna tui a pulsak khitui. Nang sangin a na khitui tong zaw ding hi. Sanggam aw. Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kim i leh ding hiam? Sim leitung pian kidang. Sim leitung pian kidang. Hun le ni tui bang luang. Hun le ni tui bang luang. Khawl hun ci om ngei lo. Khawl hun ci om ngei lo. Mual za tam liam diaidiai. Mual za tam liam diaidiai. Phawk lo na hi kha hiam? Paisan na hi kha hiam? Paisan na hi kha hiam? Zion tembaw sungah. Zion tembaw sungah. Innkuan kim i lut hiam? Innkuan kim i lut hiam? U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kim i leh ding hiam? Ute naute, tuzan ah a tak kelkel na khitui nang sangin a to zaw ding hi. Kap kawma kuankhia a, a tuh ding khaici a pua mi in ah lungdam a kikohna tawh buhlomte puan hong ciah ding Topa'n ci hi. Amen. Sanggam aw, sehnel pana tui a phulsak khitui ahi hi. Amen. Tuni-a na khitui in na leitang keute panin nuntakna tui hong phulsak ding hi. Amen. Na taten dawn dingah damna ngah ding hi. Amen. Na innkuanpihten dawn dingah damna Topan pia ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Shara pa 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 pa. Oh, rapai kai shara pa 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 pa. Halleluiah. Shara pa. Ute naute, tuni-in innkuan a dingin ah na kigingta hiam? Tua kipanin khitui tawh innkuan a lam dingin na kigingta hiam? Kal khatin khatvei beek antanna tawh innkuan lam dingin ah na kigingta hiam? Na nek na dawn na teem na muamte khiapna tawh innkuan lam dingin ah na kigingta hiam? Sumzon paizon na man tawh innkuan lam dingin ah na kigingta hiam? Vanglian Pa Pasian, tuni-in ah Hezekiah kiangah na innsung thu ding vaihawm in na cih bangin, na kammal zangin ah Topa, tuzan a kipanin ka innkuan sung thu ding uh vaihawm a, nekna dawnna kidamna tawh sumzon paizon nangma deih sumzon paizonna tawh ahi zongin, nangmah zahtakna tawh ahi zongin, khitui tawh khuk tawh nangmah in innkuan a dinga a kisakhol a lamkhol mimal kim ka hih theih nadingun Kha Siangtho in mimal kim hong lawng ta in. Hih kammalte a hawmin ah na kiangah hong ciah kei ta hen. Amen. Topa, zan ni tuni nuam tak nong zawhpih lungdamna hong ko. Amen. Zing ciang sun zing nitak hong hopih lai ta in. Amen. Ka kisap pen hong zasak ta in. Amen. Hun khempeuh nuamtakin nong zawhpih na tungah lungdamna ko in, ka maingatte uh ki-apin ah Jesu Khrist a min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni, lungdam ei.